Leis bhean am ábhar in speisiúirta dhéanamh I sean arganamh agus tháinig ódaíonn an sa. Bheadach at arsúla pontíos. Chuma me híomh chuige seans go dúcha sé. Ar ní éis díad agam just a gírig dó steachtaín ódaíonn, bhí sa féachann ceann na ferganna bhí starúla sa Cathair. Íon óla se agus a achaáin ghfuil sé starú. Níl. Athrómid sa. Dúimiid níos mó má. So I kind of messed up. I thought this was the Odeon, but the Odeon is down there. Sheelum, Burmish, piece of Mascus, either in Parthenon, Acropolis, Odeon. Parthenon. Pardon. Go Bleshko. Níl míid an ódaíonn agus níl míid chunéins gnáis go ceapsca túrna. Parthenon. Parthenon. Níl ein Gwymid yn sy'n asmi ceird ac tamid cailse nes. Níl míid cailse. Tamid cailse sin. Is fuil is sin a anmhail go jocha leis a bheith cailse. I féidir bheith cailse, am mo gcóna ís ná ceart. Wel, agus tú ag ar sin tá an ceart agad.